Kia whakawhiti matawa atu tātou ināianei ki a Kereama Wright, kaikawe kōrero o Pūkaea. E te rangatira Kereama e hoa! Ko te tuaaha rānei tēnei o ngā ahurei mōu i tēnei tau e hoa? Te tuakana e Scotty, tēnā koe, ko te tuawaru pea tēnei o ngā ahurei mōku i ahau e tamariki ana, i haere mai ki te tautoko i aku hoa, ā, nā wai, nā wai, ka haramai, ā, ki te, e whā pea ngā wā kua tū ai au ki te, tēnei o ngā papa tūwaewae, engari, ā, mai anō, mai anō, ia tau, ia tau, he pōharu te kai a te iwi kāre i rerekē ake i tēnei tau, kei te kite rā tātou, kei te hē hoki ngā kamupūtu o Kereama, engari, Kotahi anake te kaupapa i tēnei tau, otirā i tēnei rangi e hoa he tautoko i ā tātou tamariki, mokopuna nā rātou tēnei kaupapa i wāhi i tēnei rā, nō reira kia titiro ake tātou ki tēnei pūrongo a Tīmoti Tiakiwai. Ko te tira hou e whakaeke ana. He tirohana ki te anamata o nā Tūhoe. Ko te karana o te kāina e pāoro ana, he karana kua rangona i nā tai o Ahitereiria me te rōpū Te Aho Taitua. I nā tau ki mua, ā, kāre hoki a Ngāi Māori tino whakawhanauna i reira, kāre he maha nā, nā mahi Māori, nā kaupapa Māori. He tūhono i a rātou kua noho tawhiti mai nā ahikā o te kāinga. Ā, ia wā ka tū rātou ki te, ki te haka, ka, ka pai ake, ia wā ka tū rātou, ka pai, ka pai haere. Ana, ko te mea e Pai ana ki ahau hoki kei, kei te tū rātou i runa i tō rātou whenua. Ā, ko te kapa haka te waka e kawe ana i a rātou. Hoki mai, hoki mai e taku reo rangatira. He whāinga anō mō te anamata kia nui ake o Ngāi Tūhoe e noho ana ki tāwāhi kia hoki mai. Kua haruru taku waea e nā whānau i reira, hei, hei, hei! Ā tērā ahurei, kei te haere mātou, ā, koira, kua rono te, te karere mai a rātou, e kene pea, ie, ka, ka hoki mai mātou, e kene pea e, e rua nā rōpū. Ā, ko te kotahi a Tūhoe kua whakakotahi, ahakoa te huarere, he whakanui, he whakapātaritari, he matemateāone.